الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал ккола жакъа нилъеца байбихьулел ругел цӀиял дарсал ва темаги гьеб ккола исламалда жаниб адабияб рахъалъул роль, гӀакъидаялда жаниб букӀизе теб, шаригӀаталда жаниб букӀизе теб, тасаввуфалда жаниб букӀизе теб. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда исламияб динго кинабго адаб букӀи. Аллагьас анбиял русулазухъе жиб рещтӀараб, кин нилъ рукӀинел, нилъеца нилъер Халикъ БетӀергьанасда цебечӀей гьабулелъун, гьесул илчизабазул адаб гьабулелъун, нилъедаго гьуркьуб адаб бугелъун ва цогидаб рухӀ чӀаголъиялдехун кинаб нилъеца адаб гьабулевлъунги. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀараб жакъасеб къуялъ. Тасаввуф абулеб жуги, гьеб ккола адаб. ТӀухьдузда хъвалеб ккола цо чи тасаввуфалъул рахъалъ цогидасдаса цӀикӀкӀи гьеб кколила адабалъул рахъалъ цӀикӀкӀи, цӀар тасаввуф абуллъуниг. Цо чи вугунани адаб цӀикӀкӀарав, гьав цояв вугунани тӀарикъаталъул нухалда вугев адабияб рахъ гьечӀев, цӀар суфияв абун гьасул бугониги, хӀакъикъаталда дов цояв ккола суфияв абизе мустахӀикъав, бичӀчӀулев гури. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цӀаруца жо кьолареблъи, цадахъ чиясул гӀамал гьечӀунани, гӀамал гьечӀунани, берцинаб хьвади гьечӀунани. Гьелъ нилъеда бихьула исламияб дин кинабго адаб букӀи халабун, исламиял тӀухьдузда жаниб кинабниги рахъалъ ругел адабал рехсула, гӀалимзабазулъ рукӀине кколел адабал, гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабазулъ, студентазулъ рукӀине кколел адабал, халкъалда тӀад бетӀерлъи гьабулев хӀакимасулъ рукӀизе кколел адабал, бугавул абе гъосда, къади абе гъосда, дибир абе гъосда, батӀалъи гьечӀеб, даран-базаралда аскӀор рукӀине кколел адабал, мисалалъе босани, тухтерзабазулъ рукӀине кколел адабал, рос-лъадиялда гьоркьор рукӀине кколел адабал, эбел-инсуда лъималазда гьоркьор рукӀизе кколел адабал, жиги-жуги хӀажатханаялъуве улаго цӀунизе кколел адабал, хӀажатханаялда жанир цӀунизе кколел адабал, хӀажатханаялдаса къватӀив вачӀулаго цӀунизе кколел адабал. Велгуреб цогидалги гӀемерал адабал нилъ гьел рикӀкӀизе лъугьанани, нилъер дарсал гьел рикӀкӀулагулеб. Амма нилъеца гъол адабал тун-тун, тун-тун нилъ ругьунлъун рукӀиналъ, нилъеда гъоб адаб теялъул къасават халлъизеги халлъулареб. Амма рацӀцӀадал гӀадамазда гъов лъазеги лъалеб, жодоца адаб те кагӀан гьитӀинаб жуялъулъги. ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, ТӀабакъаталда рехсулелдасан ккола цо кӀудияв валиясул хӀакъалъулъ хӀажатханалдаса къватӀиве жив вачӀулаго, кванараб галиги тӀамун вачӀизе кколеб бакӀалда тугълъукьего квегӀабги тӀамун вачӀиналъ, гъос абуланила 40 къуялъин жиндир рекӀеда тӀад къасават лъугьанин гьелъин абун. Амма нилъее батӀалъи букӀуларо жакъасеб къуялъ хъурщун аниги гъуве, цинги кин гъува чӀаниги, щиб хӀал бугониги, миллат гьечӀо. Щайин абунани, щайгурелъидал нилъер къасаваталъул кутакалъ нилъ лъугьун рукӀиналъ магӀнавияб нервный система хвараллъун. МагӀнавияб нервный система. Гьелъ нилъеда лъаларо къасават щиб жо, къасават гуреб щиб жо, асар щиб жо, асар гьечӀолъи щиб жо абун. Гьеб ккола магӀнавияб хвел жакъасеб къуялъ умматалде тӀаде рещтӀараб. Гьелъ нилъеда бихьулеб бу гьаб РабигӀул авал буго, нилъ ругел тема халабун. Киса-кирего мавлидал, киса-кирего авараг веццулел, киса-кирего флажкаби, «Мы любим пророка», киса-кибего, киса-кибего. Нилъеда бихьула гьебщинаб ахӀи-хӀуралда гьоркьор какде чи цӀикӀкӀулев гьечӀелъи, РабигӀул авал лъугӀун хадуб, тем более гӀурусаз абухъе, цӀикӀкӀизеги гьечӀелъи. Щайха гъоб? Щайгурелъидал цо жо гьабулел рукӀи гурунани, гъоб къасаваталъ нилъ гъолго чи рукӀиналъ, РабигӀул авал бачӀаниги бачӀичӀониги. Велъе дур хӀужжа щибин абизе бейла нужеца, гьелъие хӀужжа бу камилал гӀадамазул рагӀи, бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀеблъун, гурищха? Бицун эсул хабар халкъалда лъалищ? Нилъ бицулеб, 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 бицулеб руха, хвараб жаназаялда тӀадеги къулун, бицулеб, бицулеб, бицулеб вугунан, гъов жаназа щируларелъидал, РабигӀул авал бачӀаниги гъов жаназа букӀула, аниги гъов жаназа букӀул. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Асар гьечӀунани, букьараб жо, диналда хурхараб хасго, гьеб буго ноль. Гьелъ бищун кӀудияб тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоялдасан ккола, нилъ цохӀо загьиралда гӀей гьабун чӀечӀого нилъеца хӀакъикъат цо жоялъулъ хӀакъ гьаби. Гьелъ диналъул тушбаби жал хӀинкъуларо нилъер количествоялдасан, миллиардалде рахарал ругониги. Гъол хӀинкъула хӀакъикъаталда бусурбабаздасан жодода бухӀиги цӀуреги лъалебха. Жодое магӀнавияб вкус, бихьиги бичӀчӀиги бугеб. Гьеб буго Чернышевскияс хъварабги, премьер-министр Николаясухъе доб заманиялъ, имам Шамилил заманиялъ, кагӀан нилъеца рагъ гьабуниги гьав Шамилида данде, нилъее гьелъ кьезе жо щибго пайда гьечӀила, нилъее лъикӀаблъун жинда бихьулила Узбекистаналдасан Бухара халабун, гӀараб улкабасан чи гьанире ахӀи, гьав вугеб линия нух мекъияб бугин абизе, гьазул гӀемерисеб жо духовный, рухӀияб къуват бугила, гьеб бугила нилъеда данде багъулебги абун. Гьеб документ Академия наукалда жаниб тӀагӀун батичӀуних. Гьелъ исламияб дин гьеб даражаялде жиндалъун чи щвезе ккани, жиб букӀине ккола нилъеца кинаниги шурутӀал, арканал, адабал тӀуран нилъеца жиб бусулелъун. Щиб кьелеб нилъеца 25 нухалъ балеб какица суннатал малъичӀого? Нилъеца гъоб раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь абун лъугӀизабулеб бугунани, щибго я къиямалъулъ адабал цӀуничӀого эхетиялъулъ, я къираат цӀалиялъулъ. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу, тадаббур гьабичӀунани хӀузур бачӀуларила, ай Аллагьасдехун ракӀ бусси, дуца цӀалулеб жоялъул пикру, представление гьаби. Гьелъго тадаббуралъеги гӀедегӀизе бегьуларила, дур хӀузур тадаббуралдалъун бачӀизе кканан. Нилъее цо чияс гӀедегӀун цо даран-базаралъул бицана, нилъеца абула, гъосда дида бичӀчӀичӀо, вас дуца бицулеб жо гӀодов виччан бицейилан. Абулари? Абула. Дуниялалъул гъурущ бичӀчӀулареб махалъ, Аллагьасда цеве эхетун, Аллагьасдехун бугеб магӀнавияб магӀият, Аллагьасдехун бухьен бичӀчӀизе рес бугебиле? Кидавцин гьечӀ, гьунив лъалареб жо щибго гьечӀ. Щибха бугеб гьунив? Гьунив буго унти ккун. Унти бу къасаваталъул унти, гӀемерисел имамзабазда рукугӀ-сужудалда чӀезе кӀулел гьечӀо. Доцо бухдул унтарав херав чи киниги хехго тӀаде кӀанцӀун вачӀулаще, рукугӀ-сужудалда гъосие унс гьечӀолъиялъ, гъосие унсги кайфги цоги рахъалдасан букӀун. БичӀчӀулев гури? Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва лъазеги къварагӀараб жо. Гьелъ Къуръаналда жаниб хъвалеб ккола: «فخلف من بعدهم خلف», гьел анбиял-русулаз жодода хадуб халкъ танила. «أضاعوا الصلاة», какилъ тасамухӀлъи гьабураб жодоца рукну-шартӀазулъ, адабазулъ, «واتبعوا», шагьватазда нахъ жаларал. Шагьватазда нахъ арама чиясе суждаялда вукӀи рахӀалъизе рес бугеби? ГьечӀелъидал, рукугӀалда вукӀи рахӀалъизе рес бугеби? ГьечӀо, досие рахӀалъула хехго саламги кьун, интернеталда жанив ваккарун дагӀба-къец гьабизе динияв вугунани, дунияв вугунани цо кечӀ-макъаналде вуссизе ва цо-цогидалги батӀа-батӀиял напсалъул хӀузузатал бутӀаби жиндилъ ругеб жо жинца гьабизе. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ адаб абулеб жо. Гьаб нецца дарс цӀалулев гьечӀо дун цо кутакаб адаб бугев чи хӀисабал. Цин-цин унтарав тухтерас цогидав сагъ гьавулев гӀадатги букӀула. Хьул буго, дунгоги сагълъилин гьал дарсаз, балагьаразеги гӀенеккаразеги пайдаги гьабилин абун. Адаб абулеб жо, гьеб ккола бусурбанчиясе берцинлъи ва гьеб адабалъ загьир гьабула инсанасул гӀакълуги, гӀакълу бугевищха гьечӀевищха вугев абун. Ва гьеб адабалъ загьир гьабула инсанасул варагӀги, гурищха, варагӀ бугев вугищха гьечӀев вугищхавин абун. Гьелъ ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалъул авалалда хъвалел байтал руго. ГӀабдурахӀман ХӀажияс амру гьабуна дида, ГӀасас ГӀабдурахӀман ХӀажияс, муридзабазда адаб лъикӀаб куцалъ малъеян, лъикӀаб куцалъ адаб малъейин, ще, адаб малъичӀунани тӀарикъаталдасан щулеб пайда, баракат дагьаб букӀиналъ, дагьаб букӀина. ТӀарикъат жибго полностью кинабго адаб букӀиги халабун. Эсул амруялдехун имтисал дир букӀине, ай нахъвилълъи дир букӀине, бокьана гьанже дие цо гӀажам китаб хъвазе, гьедин хъвараб ккола Хуласатул адаб, гьединан гӀуцӀарабги бу. Жакъа бугеб проблема щиб бугеб? Проблема буго, шаригӀаталъул абулез, шаригӀаталъул тӀухьдул цӀалунгутӀи ричӀчӀун, гӀакъидаялъул абулез, гӀакъидаялъул тӀухьдул цӀалунгутӀи ричӀчӀун, цӀалун рукӀарал анани доз гӀакъида дагӀба-къецалде, фитнаялде сверизабизе букӀичӀо, ракӀ хвеялдеги, цуя-цуял кафур гьариялдеги, фитнаялде. Къуръаналъул аят букӀигун цадахъ: «الفتنة أشد من القتل», фитна чӀваялдаса кутакаб бугин абун, кӀудияб бугин абун. Кинаб гӀакъида букӀулеб фитнаялъул цӀа бакулеб жо? Гьединанго тасаввуфги, тасаввуфалъулги адабал лъазаризе рукӀана. Гьелъ жиб-жиб исламалъул гьеб лъабабго рукнуялъул адабал руго, гӀалимзаби руго, мазгьабал руго, истилахӀ правилаби руго, гьел правилаби цӀуни ккола адабалдасан. ШафигӀи мазгьабалъул адабалдасан ккеларищ нилъеца асахӀ, сахӀихӀ, азгьар, машгьур абулеб мазгьабалъул хасал акъвалал рагӀабазда рекъун хӀукму буси ккеларищ адабаздасан? Цебе гьабулеб цебе гьаби, хадуб гьабулеб хадуб гьаби, один, два, три, четыре тартиб нилъеца хӀалтӀизаб. Тасаввуфалда жанибги гьебго жо бу, нилъеца кӀванагӀан жиб цӀунизе кколеб, إلا عند الضرورة, Цо чара гьечӀолъиялда гьоркьоб, дарман тӀаялда гьоркьоб цо-цо бакӀалде ине хутӀизегӀан, гьебги зарурат, чара гьечӀолъиялда аскӀоб биччан таниги, доб зарурат, чара гьечӀолъи тӀаса араб махалъ, жиб жиндир бакӀалдеги буссулеб. БичӀчӀулеб гури? Жиб жиндир бакӀалдеги буссулеб. 2003-абилеб сон, 4-абилеб сон. Гьеб ккола Расул ХӀамзатов хвезеги хун, гьев вукъизе ниж ине рукӀараб заман Махачкалде. Нижги тӀарикъаталъул устарзабасан устар ЧӀикӀаса СагӀид-афандиги машинада нахъа гӀодов чӀун вукӀана. Гьес нижедехун абуна гьеб заманаялъ, жиндирила, дир вас, бищун керен туризабулеб жо бугила, ай, диналъул вацал цоцалъ гьадин рукӀи, хасго муридзаби килщалги гьадин гьарунха. Бокьарав цевехъанасул керен туризабулеб жо гьеб буго. Эмен вугунани, иссуе жиндир лъимал цоцалъ гьадин ругунани, керен унтизейищ гьабулеб, цинги сахлъизейищ гьабулеб? Унтизабиларищха? Ва гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьелъ керен унтизабизейищ бугеб, сагъ гьабизейищ бугебха? Унтизабиларищха? Щайха гъов жакъа гьадин араб? Щайгурелъидал гъоб дин биччаялда цадахъ, демократический хӀукумат бачӀиялда цадахъ хъулухъал гӀемерлъана. Светский рахъ босаниги, Москвалдасан витӀун вачӀулан районный глава, гӀадамаз вищи букӀичӀо. Росдал бугавулги гӀадамазда цӀехолароан, гьеб заман нижедаги лъала. Хадубехун цинги хӀукумат биххун хадуб демократия абун байбихьана бугавул вищизе. Байбихьана цинги глава вищизе, цо талихӀ буго дибир вищуларев, районный имам вищуларев, муфти вищуларев, вищулев вукӀарав анани, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун, гьеб махалъ чи лахӀдувелъув ине кколан чӀаго тӀад бугеб питнаялдаса лъутун. Щай, дин биччавдаса авалалда бихьаралъидал букӀараб питнаха. Авалалда гьеб лъала, заман бачарал цересезда, цересезда гьеб лъала. Цинги гъол хъулухъал цӀикӀкӀараб заманаялъ, гъозда цадахъ масалихӀал пайдабиги рачӀараб заманаялъ, мадрасаялъул директор абун, совхозалъул директор абун, нусго батӀа-батӀаяб байбихьана гъоб гъурщица жиндирго роль гьабизеха. Ай, аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив хвалил бусада вугев замане, жив нужеда румал ферсазда хӀинкъуларила, жив хӀинкъуйла нужеда Аллагьас нужее дуниялалъул гӀатӀилъиги кьун, нужеца цоцалъ къецги бан, хӀасадал гьарун, цоцалъ нучӀваялдасайин абун. БичӀчӀулеб гури? Гьелъ нилъеда бихьана, гьаб дин биччавдаса мусоралда тӀад рагъунги чӀвана чангиял, ракьал сабаблъун чӀвана чангиял, гӀарац сабаблъун чӀвана чангиял, цоцалъехун фитнаялда руго чангиял, кӀиялгоги шагьадатги битӀулел, машгиталеги рачӀулел, чанги аскӀовегицин какда ккезе бегьулев как базе. Гурищха? Гьеб буго. Гьелъ гьеб кинабго ккола нилъеца гъоб диналъул адабги тараб заманиялъ, гӀакъидаялъул рахъ букӀеб, шаригӀаталъул рахъ букӀеб, тасаввуфалъул рахъ букӀеб, Аллагьас нилъ гьаруна фитналъун цоцае, доб адабияб рахъги нилъеда жанисан къуйдаса къуйде гӀицӀлъана, адабияб рахъха. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьеб нилъеда бичӀчӀизе къварагӀараб жо. Къун бергьизе бокьулев чиги дагь гурони ккечӀо, кинасего къварагӀана байрахъги гъосул букӀине, жамагӀатги гъосул цӀикӀкӀараб букӀине, гӀарцу рахъалъги гъо цевехъан вукӀине. КӀиабилебги гьес нижеда абураб ккола, машинада жанив гӀодов чӀун вугев заманаялъ, жив бищун хӀинкъулев жо вугила, дир вас, гьаб Аллагьасде улеб нухалъулъ адаб теял гьариялъ балагьал тӀаде рещтӀиялдайин абун. Балагьал тӀаде рещтӀиялда. Гьеб ккола 2003-абилеб, 2004-абилеб сон Расул ХӀамзатов хвараб заман. Гьелдаса хадуб нилъеда бихьана кинаб гӀемерал балагьал чӀвай-хъваял Дагъистаналде тӀаде рещтӀарал, жакъасеб къуялъги нилъедаса балагь тӀасавулев гьечӀев цин коронавирус абун, гьанже рагъ абун, хадубехун ракъи-къеч Аллагьас тӀаде биччагеги. БичӀчӀулев гури? Щайин абунани, Аллагьас мутӀигӀ гьавун гурунани чи толаро. Аллагьасдаса цониги чи бергьизеги бергьуларо. Аллагьасул буялги гӀемералу рикӀкӀун хӀалкӀоларел, рихьулелги рихьуларелги. Гьел рихьуларел адеги квешал руго Аллагьасул боял рихьулездасаги. Нилъеда бихьана бихьицин бихьулареб коронавирусалъ чан хӀакимасул магӀу чвахизабураб. Цинги ха чан буцӀцӀул бетӀергьанасул эбел гӀудизаюрай живго гӀудигун цадахъ. Цо Аллагьасдехун игӀтикъадги бугев, гьаб дуниялалдасаги доб дуниял цебеги гьабулев, гьалдасаги магӀнавияб бералъ доб цӀикӀкӀунги бихьулев чини хутӀизегӀан, гьелги чан рукӀинел, Билал асхӀабасул мазгьабалда жал ругел, жинда аскӀу ясалъ ахӀи байдал хвалил бусада жив вугев заманаялъ: «Ва абати, ва дир эмен», – абун, гъос абураб: «Ва фархӀати», жиндие бугеб руххел, метер вугила жив МухӀаммадгун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун, жинда цадахъ рукӀарал асхӀабзабигун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, чангиял жал гъазаваталъул рагъалда шагьидлъарал гьелгун дандчӀвалеб къуйин абун. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ адаб теялъ гӀемерал балагьал тӀаде рачӀана. ХӀакъикъаталда гьеб машинада жанивго кӀиго чи вукӀун вуго жив шагьидлъун хвезе вугев, цо гъов бицулевги, кӀиабилев за рулем вукӀаравги, жив хварав, Аллагь жиндир даража тӀадегӀан гьабеги, киназулго кӀиго васгун цадахъ. БичӀчӀулев гури, лъабго чиха, общий куцалъ абуна. Гьелъ жакъа къуялъ нилъее лъикӀаб жо ккола, тӀоцебе дие, хадуб цогидазе, мунагь-хатӀа Аллагьас кколеллъун гӀадамал лъимер гьавун буго, «Куллу бани Адам хатӀаун» абула, кинабниги гӀадамал лъимер хатӀалъулеб бугин абун. Нилъее бищун лъикӀаб жо бу, нилъехъа ккараб хатӀалда ракӀги бухӀун, нилъ Аллагьасде русси, хӀаракатги бахъи, нилъеца хадурехун гьеб хатӀалде ккечӀого рукӀинзе. Гьелъ рес гьечӀо, нилъеца кӀванагӀан адабияб рахъ цӀуничӀого. Адабияб рахъ цӀуничӀунани динги, гӀелмуги, гӀакъида, шаригӀат, тасаввуф жиб лъугьула цо гьадинго гьесеб цо театрлъунха. Театрлъун сверула, щибго жиндилъ магӀна, умумуз абула, цӀампер гьечӀеб, щибго тӀагӀан гьечӀеб, тӀагӀан гьечӀеб. Бихьизе букӀулеб, дов цо иранский гӀечалда релълъун, бихьизе гьайбатаб, амма хӀанчӀидал щибго тату жиндилъ букӀулареб, къуйдаса къуйде нилъ гьелде инелги ругел, вацлъиялъул рахъалъ букӀа гьеб, гӀибадаталъулъ бугеб завкъияб рахъ букӀа гьеб, цоцадехун бугеб ухуват гьеце цогидаб букӀизе те гьеб, цоцадехун кверчӀвай букӀизе те гьеб, ва гьеб гуреб цогидабги. Гьелъ ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьебго Хуласатул адабалда хъвалеб ккола рагӀаби. Ихлас гьечӀев мураийила, Аллагьасе гӀоло жиндир гьабулев жо гьечӀев мураи, рихьде жо гьабулев чи. Ихлас гьечӀев мураи, адаб квешав хӀалихьат, ай адаб квешав чи, гьесде шайихзабазул кинго ракӀ гьетӀуларо абун. Гьесде шайихзабазул. Устарзабаз гъов берцинаб хабар бицун тӀувитӀизе бегьула сияса хӀалтӀизабун, амма ракӀ гьетӀуларе, бичӀчӀулев гури. ХӀумайд Афандияс абулеб букӀаралдасан ккола, къуддиса сирругьу, жиндиейила ретӀелги ретӀун къачӀа кӀатӀан рачӀарал гӀадамасаги басри магӀияб ретӀел ретӀун рачӀарал ругониги ракӀ къачӀарал чи рукьулилан, бичӀчӀулев гури. Гъол гӀадамаздехун устарас загьиралда вуха-вуцун хабар рекъезабун, гъол нухда ритӀаниги сайигъатлъун, саламал кьун, хасго дуниялалъул агьлу, бетӀерлъуда, хӀакимлъуда ругел агьлу, амма ракӀ гьетӀичанги, мискинчиясде букӀизе бегьула хӀицӀ вакъарав, амма жиндир ракӀ бацӀцӀадав, жиндир ракӀ къачӀарав. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан. Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколелдасанги. Гьелъ адабалдалъун чи тӀадеги ула, адабалдалъун чи гӀодовеги рещтӀула. Гьеб кӀиябго жуги кӀучезе рекъолар. Гьелъ хӀаракат бахъизе ккола кӀванагӀан, кӀванагӀан, кӀванагӀан жив вукӀине, напсалда дандеги вагъун жинца адабияб рахъ цӀунулелъ. Цере Аллагьасул нухалде лъугьарал чагӀазулъ гьеб букӀараб буго. АлхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, нижее гьелъул цо ахиргӀаги бихьизеги щвараб. Жакъа къуялъ ругездаги, домаха рукӀараздаги гьоркьоб, зубалаздаги ракьалдаги гьоркьоб гӀадинасеб батӀалъиги буго. БатӀалъиги буго. Нижехъа мавлид ахӀулев вукӀарав ГӀали-хӀажияв абун чи лъаларев чи ватилар. Гьес нижеего цо къуялъ бицаралдасан ккола адабияталъул бицулаго хабар индал, цебейила, дир вас, цо стадиялъ, даражаялъ цеве вугев муридасда цевеги вахъун цогидас как балароанил. БичӀчӀулев гури. Гьав цуяв ватанани, цо стадиялда гъоркьехун бугеб, рекӀел зикрабазда теха, гьав цуяв ватани, рекӀел зикрабазда тӀадехун бугеб, цоги зикрабазда, гъо рекӀел зикрабазда вугев гъо цуясда цевеги вахъун как балароанил. Жакъасеб къуялъ нилъее гьелъул батӀалъи гьечӀо, кинавго чи хъурщулев вуго михӀбаралеги, кинавго чи хъурщулев вуго минбаралеги, хӀалица гурони рахъизе кӀолел гьечӀо, къулу-къулу хаду-хаду суналъ гъура жанирги руго. Нижедаго цебе чанги лъикӀал чагӀаз церехъабаз абураб рагӀи букӀигун цадахъ мех-мехалъ лъин хисизе кколила, доб лъин хисараб махалъ доб хӀури жаниб лъин бацӀцӀадаб букӀулилан бичӀчӀулев гури. Цониги чияс нуца 20 суналъ ванаялъул цого лъин тулеби? Толаро. Мех-меха гъоб хисизе ккола, хисизе ккола, гъоб лъедаса махӀ бахъичӀого букӀине. Гьеб лъаларел чи ругила? Лъала, амма гьабуларо. Ще гурелъидал, довго СагӀид-афандиясул рагӀи, къуддиса сирругьу, бицун эсул хабар халкъалда лъалищ, хварал ракӀал чӀаго гьарун гьечӀеблъун, рекӀецалъидал чи тӀамулев лъикӀлъи гьабизеги малаикзабазул хъатикь бугунани, рекӀецалъидал чи тӀамулев квешлъи гьабизеги щетӀабазул хъатикь бугунани, щетӀабазул хъатикь бугеб гъоб, цинги ракӀ гъоб рекӀеда бихьилищ доб махӀги, доб лъедасан бахъараб, бераза бихьизеги телищ доб лъел кьер хисун букӀиги къасаваталъ тезе рес бугебила? ГьечӀеблъидалха. Гьеб кинабго ккола чи динияв абулев цӀар гъосул бугониги гъов, хӀакъикъаталда диналдасаги Аллагьасдасаги рикӀкӀад вукӀих. РикӀкӀад вукӀи, гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. Анварул Къуси абун тӀехь буго ал-Имаму ШагӀраниясул. Ал-Имаму ШагӀраниясул тӀухьдул кутакалдасан адабияб рахъалъе цӀаличӀого гӀоларел тӀухьдул руго. ЦӀаличӀого гӀоларел. Гьесул тӀехь ккола Минан абун, гье Минанги гъос Минанул Кубра буго, Минанул ВустӀа буго, Минанул Сугъра буго. Сугъра бу. Гьуркьухъеб ккола доб Кубра, кӀудияб кӀиго томалъул къукъ гьабураб цо томалде. Гъура жани гъос рехсулел руго муридасулъ рукӀине кколел адабал, жакъасеб нилъер гӀасруялда гьел ругодайиланго ишкал бачӀулеб тӀадехъ, гьедагӀанги, гьедагӀанги ругодайинаб. Амма ШагӀраниясул тӀухьдул баракат бугел тӀухьдул руго. КагӀан инкар кколев чияс инкар ккуниг, инкар ккуниг. Цо чиясе цо жо Аллагьас бокьизабичӀеб заманаялъ, нилъеда гъосда гъо бокьизабун бажаруларо. Нижеца нужее гьелъул цо мисал бачила. Гьанив Хасавюрталда вугев вас вуго гъов, нижгун цадахъ тӀоцеве Дамаскалда цӀалулев вукӀарав институталда, ФатхӀул Исламалда. ФатхӀул Исламалда институталда, университеталде лъугьинегӀан цеве ниж рукӀана общежитиялда, общежитиял. Гьанже чанго чи вуго общежитие букӀинарищ гӀарабалгун цадахъ вугев. Цинги хӀежалъул заманаялъ нижехъе бачӀараб мух-мух бежиларищ нижеца? Я субхӀаналлагьил гӀазим, гьеб мух-мух бежараб махалъ, гьеб общежитиялъго нижеда данде демонстрацияги абун митинг гьабизе хутӀана гьеб мух-мухидал махӀалха. БичӀчӀулев вугеве? Гьанже гъозда гъо мух-мух лъачӀогойин абун, гъоз гъо мух-мух кунчӀогойилан абун, дица мух-мух кунчӀого телищ, беразеги лъикӀаб, черхалъеги лъикӀаб, холестеринги гьоркьоб гьечӀеб жо телиле? Толарелъидалха. Чанги лъикӀав гьудул киниги вац, киниги вугев, гӀарабасулги дирги цин кьал ккезе дагьаб жо хутӀана, гьеб мух-мух бежи халабун. Мух-мух бежи халабун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола цо чиясе мух-мух бокьичӀогойин абун, цӀодорав чияс мух-мух кунчӀого телищха, телиле? Я, толарелъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ инкар кколев чияс кквезе те, кколел рукӀина гъол, тарихалъ рукӀарал чи ругъол, гъоздехун къацандизе кколаро, дагӀбадизеги кколаро, бищун кӀудияв ахӀмакъ щив кколев? Бищун кӀудияв ахӀмакъ вуго гьав гьитӀинав ахӀмакъиде дагӀбадулев гӀакълу бугевин абулев ахӀмакъха. Гьелъго нилъерги ахӀмакъзаби руго габуни рахунха. Аллагь цӀунаги гъозул ахӀмакъзабасаги, жеги цӀикӀкӀун цӀунаги нилъер ахӀмакъзабасанги. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Амма суал бачӀизе бегьула, гъол танани цинги гъоб гьадин, додин, гъодин абулеб жо, гьелъиеги долъиеги тӀухьдузда жаниб жавабал хъвана тӀарикъаталъул устарзабаз, нилъедаго рекӀеде ккара-ккарал ахӀмакъал жал гьарулел рукӀинчӀо гъол тӀухьдузухъ балай гъос щибилан хъван бугищил. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталда хъвалеб бу Сайфулла къадиясухъе. Жиндицайила цо мункирасда данде рад гьабунила, амма доб рад, опровержение гьабураб жо досухъе битӀичӀила, фитна ккеялда хӀинкъун. Сайфулла къадияс хъвадулев, къуддиса сирругьу, ахӀсанта, битӀунав мугил. БитӀунав мугил. Ще, «Аль-фитнату ашадду минал къатл», Къуръаналда жаниб бу, фитна чӀваялдаса кутакаб бугин абун. Хадуги гъос хъвадулеб бу, жив хӀинкъанила нагагьлъун гъов виччан танани, гьаб тӀарикъаталъул иш биххун иялда. Гъос абулеб бу, ла тахаф, мун хӀинкъугел, гьедин гьеб биххулеб букӀараб анани, жакъа къуялде щвезегӀанха, 1300 век. Чанго нуха биххиланила гьеб, хадуб рагӀи хъвадулеб бу жакъа кинавниги суфиясе кӀвар бугеб рагӀи, тӀуцебе дие, хадуб гӀенеккарал балагьаразе, ва ла будда лил асахӀи мин шан, лъикӀаб жоялъе иш гьечӀого букӀуларил. Нилъ рукӀа качественныйлъун, нилъ рукӀа лъикӀаллъун, нилъ рукӀа лъай бугеллъун, нилъ рукӀа варагӀ бугеллъун, нилъ рукӀа адаб бугеллъун, нилъ рукӀа берцинаб куцалъ хьвадизе лъалеллъун, цинги нилъее гьел хӀапдулел гьвабаз щибго зарал гьабизе бугебиле? ГьечӀо. КъагӀида букӀухъе халабун, собаки лают, караван идёт иламх. Гьваби хӀапдел рукӀула, нилъерго иш гьабун цереги ине рукӀинарищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ Анварул Къудсия гьеб ккола фи баянил къавагӀиди суфия абун жиб бугеб. Кутакаласан лъикӀаб тӀехь бу адабазул рахъалъ. Гьениб гьес хъвалелдасан ккола, хӀакъикъаталда салихӀуназдехун адаб гьабурав чи Аллагьас ккезавулила, дуниял тӀалаб гьабиялде, дуниялалда хадув вуртанхъиялдеги руччабазул фитнаялдеги. КӀиго жоялдеха. Цо дуниялалда хадуб векеранхъдизавулила цӀакидаса ахьиде, умумуз абухъе щибго жуги щоларуго гье гӀадин, гурищха, мусуралда хъищардизе тӀамун. Гьединал гӀемералу, гӀелму тун аралуго, тӀарикъаталъул нух тун аралуго, цинги жодое руцӀцӀичӀелха, гьедин аралуго. Ва гьединанго Гъо тӀамула руччабазул фитнаялдеги тӀамулила гъо, руччабазул фитнаялде. Гьебги жакъа къуялъ гӀемер бу, цо ячизе тӀамун, кӀиго ячизе тӀамун, лъабго ячизе тӀамун, ахирал цинги ватсапаласан руччабаз группа гӀуцӀан, астасан асул цӀарги лъун, байбихьана цинги асул герой лъугьинавизе. Гурищха? Магъриб-машрикъалда гьоркьоб машгьурлъаро Альфонсищ авулев гъосда, гъов лъугьана цинги асул. Альфонсха. Янщ дуда? Альфонсха. ХӀакъикъаталда гьелъие дур хӀужа щиб бугеб? Гьелъие хӀужа бу нилъеца гӀемер бачулеб. Нилъеца цо-цо жо бачула, къасе къачӀечӀогоха. Амма ревизия, анализ гьабизе лъаларо. Нилъеца гӀемер бицула ГӀабдулкъадир Жиланиясул къиса, Ибну ГӀасрунги Ибну Сакъагугин цадахъ жив арав Юсуфу Гьамаданиясухъе, кӀудияв валиясухъе. Гъол асухъе рачӀидал лъайила досухъе жал имтихӀаналъе ине ругила досул хӀалбихьи гьабизе. ГӀабдулкъадир Жиланияс абуна, Аллагь цӀунагила, Аллагьасул вализабазул хӀалбихьиялдаса живни гьесдасан баракат тӀалаб гьабун инин абун, гъов кӀиясго цоцадехун абуна, нилъеца гьанже досие суал кьейила досда лъалареб абун. Дуре щвараб заманиялъ дос абуна ГӀабдулкъадир Жиланиясда, дур заманиялъул вализабазул гарбал дур хӀатӀикь рукӀизе ругила, ай мун гъоздаса даражаялъ тӀадегӀанав вукӀизе вугин абун. Ибну Сакъада абуна, мунила куфруялда хвезе вугин абун. Ибну ГӀасрунида абуна, мун дуниялалъулъ гьаниве щвезегӀан тӀерхьизе вугила, гӀинде щвезегӀан. Щибха кӀиясулго ккара, цуяв дуниялалъулъ тӀерхьизавуна нилъеца бицухъе дуниялалда хадув ине тӀамун, ав цуясда мун куфруялда хвезе вугин абурав гъов, цугидаб насраниязул хӀукуматалде посоллъунги витӀун, дова вугев цинги ханасул ясалъухъ рукьиги ккун, балагь бихъараб рукьиха магӀарулаз абухъе, доясалъ абуна, жидуе ячӀуларила дуца насраният бусун гурунила. Насраниятги бусун диналдаса индал муртад асулги лъугьинарищ? Хадубехун цинги кӀиязулго кьалги ккун ратӀалъидал ханасул ясгун ватӀалъарав чи дозиеги щиб абизе? Бусурбабазул рахъалдеги кинав вачӀинев муртадлъиялда вугев чи, хӀунщуго хӀалда тӀадеги рехун хулев ватун вуго гъов тӀаде вачӀарав бусурбанасда гӀазабалъул аят гурунани лъалеб жоги гъосул хутӀун гьечӀоанила Къуръан рекӀехъе лъалев чиясул, бичӀчӀулев гури. Гъов Ибну Сакъа гъодин хварав Ибну ГӀасрун вазирул авкъафлъун тезеги тун вакъфабазда тӀад, цинги вакъфабазда тӀад тей-тун додин балагьалъукье гъовги ккезавун. Нилъер понятие батӀаяб бу. Жакъа ахӀизеги ахӀун исламалъул бетӀерас цо букьарав чи танани, динияб казнаялда тӀад дов чи гьадин хьвадарула Центрбанкалъул директор гӀадинах. Гуревлев вугев? Гъосда лъачӀого ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гъанимат бусун бачӀидал, гъанимат асухъе гъобги щвезабун чи нахъвуссуниндал къасе макьил сордуйнагӀан вуханила гъов, дуца битӀун бикьизе бугищаб гьечӀищин абун. Радал вахъарама хехго чи витӀулев гъос гъов чиясда хадув ахӀун гъовги нахъвуссун ине вукӀарав чи гъосухъеги кьунила нуца тӀубазабе налъуйищин абун. БичӀчӀулев гури. Гьелъ жакъа къуялъ бугеб жагьиллъиялдасан ккола нилъедаго гъоб дин лъангутӀих. Лъалареб маха нилъер яшав завил гӀукъулазда аскӀоб гъоб букӀула цо лъималазул игра гӀадинасеб жо. Игра гӀадинасеб жо букӀула. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе къварараб жо. Гьединанго ТӀабакъаталда ШагӀранияс хъодулев, ТӀабакъату ШагӀраниял 47-абилеб страницаялда Ибрагьим Хавасица абуланила: «Афатул мурид», муридасул балагь лъабго бугила: «хӀуббу диргьам», гъурущ букьи, «ва хӀуббу ниса», руччаби рукьи, «ва хӀуббу рияса», бетӀерлъи букьи. БетӀерлъи букьи бу ахиресе вализабазул рекӀелъан бахъулеб жо. «ФаюдфагӀу хӀуббу диргьам», гъурущ букьи нахъ чӀвала гъос варагӀ цӀунун, руччаби рукьи нахъ чӀвала гъос шагьаватал тун, гӀурцӀи тун, къасе къачӀечӀо бугӀун цӀезабулеб чехь бугунани гъов чухьуца гъов шар гӀадин вуржизавуларищ? «Ва юдфагӀу хӀуббу рияса би сабатил хумул», бетӀерлъи букьиги нахъ чӀвала гъос кӀванагӀан вахчи тӀад гьабун жиндаго, цеве кӀанцӀезе лъугьинчӀого, гурищха, цӀел жо гӀадинан, жив вукӀина кӀванагӀан, ичейкалда чӀун, нилъеца тӀасияб дарсида нужее гьеб баян гьабун бицизе бугеб. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.